Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi bersama channel Abdu Family. Kali ini Dede Abdu lagi bermain mobil ekskavator ya teman-teman. Jangan lupa untuk selalu subscribe ya teman-teman, gratis kok subscribe itu. Like, share, komen ke sosial media kalian ya teman-teman. Ngomong dong, dedenya diam aja.
Oh ya teman-teman, udah dulu ya videonya. Jangan lupa untuk selalu like, share, komen, dan subscribe. Dadah.